Paul Put w'emyaka 67 y'obukuru kandi orikuruga omu ihanga rya Belgium niwe yaayanjurwa nk'omutendeki wa tiimu y'eihanga enkuru eya Uganda Cranes okuza omu bigyere bya Milutin Sredojevic Micho owaarekwire omurimo ogu bwanyima y'okuremwa kuhwera Uganda okuza omu mpaka za Africa ez'akamaririzo. Put yaayanjurwa abanyamakuru aha mukoro ogwakururwa Purezidenti wa FUFA Engineer Moses Magogo eriizooba ahari Mengo. Kooki ono mu byatuuseeko ebyatuwadirizza okuba nga tulowooza nti asobola otukolera kye twagala ye yali kooki wa Burkina Faso ng'esamba finals eza Africa Cup of Nations 2013 mu South Africa, Nigeria gye yatwala. Yasobola okukola omulimu gw'amaanyi okutwala ttiimu ya Gambia mu Africa Cup of Nations. Yasobola okwokinga ttiimu ya Guinea okugitwala mu quarter finals. Yasobola okwokinga club Algiers eya Algeria okuba nti esobola okusamba finals eza Continental Club Football. Putin naija kutandikiraho emirimo ye obwo arikujunaanizibwa okubaasa kuhwera Uganda okurabaho kuza omu mpaka za World Cup ez'omwaka 2026 ahu Uganda erikuza kutandika na Guinea ei yaatendekireho kwonka akaija akabingwa kandi omuzaano ogu nigwija kubaho ebiro 17 okwezi oku omuri Conakry kandi Uganda eri omu guruupu erimu Algeria, Guinea, Mozambique, Botswana hamwe na Somalia. In football everything is possible. I started with Burkina Faso for World Cup. The first game we lost by the, the green table of FIFA. The second game we lost and at the end we were finishing the first and we came into the playoffs. To tell you, in football everything is possible. We are going to do everything possible. Thank you. Ahabwa TV West, ndi Aloysius Byamukama.